Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat koordinasi mengenai persoalan rusaknya Jalan Cemara Ujung, Banjarmasin Utara, bersama Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang, Dinas Perhubungan, Dinas Lingkungan Hidup di ruang rapat mini kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 22 Maret 2021. Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat koordinasi mengenai persoalan rusaknya Jalan Cemara Ujung, Banjarmasin Utara bersama Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang, Dinas Perhubungan, Dinas Lingkungan Hidup di ruang rapat mini kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 22 Maret 2021. Komisi 3, Ketua Komisi 1 juga hadir pada hari ini, anggota Komisi 3, PLT PUPR, Pak Murianta, yang mewakili Dinas Perhubungan dan SKPD terkait, dalam hal ini bisa hadir pada hari ini. Baik, terima kasih. Saya memberikan apresiasi dulu, ya, kepada Komisi 3, di mana juga bisa menjembatani, mengkoordinasikan kepada SKPD terkait, terkait dengan adanya beberapa ruas jalan yang di Kota Banjarmasin ini yang prihatin, yang perlu kita perhatikan, ya. Nah, terutama, ya, kita sudah bisa melihat di Jalan Cemara tadi sudah disampaikan alasan-alasan dan kesiapan-kesiapan ke depannya, ya. Rapat koordinasi ini didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F, Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin M Isnaini wayah ditakuni Prima TV usai pertemuan memadahkan, jalan nang menghubungkan Banjarmasin dengan Batola nang berada di ujung Perumnas Kayu Tangi ini harus sesegeranya diperbaiki lantaran di beberapa titik kondisinya sudah cukup parah hingga banyak kendaraan nang ambles. Jika kada segera ditangani wan dibiarkan berlarut-larut, maka jalan tersebut akan semakin rusak. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan, untuk membatasi arus lalu lintas, terutama kendaraan nang bertonase besar, maka pemerintah kota rencananya akan membangun portal turunan Jumbatan Alak 2 arah ke Banjarmasin, karena angkutan dengan tonase besar disinyalir penyebab rusaknya Jalan Cemara Ujung tersebut. Yang kita undang adalah Dinas PUPR, Perhubungan, Perizinan, dan LH sehubungan dengan apa, izin gangguan dan sebagainya. Tadi di rapat memang terungkap bahwa apa yang menjadi hal yang disampaikan warga maupun kekawanan itu bahwa portal itu sudah melebihi dari apa yang disampaikan. Berarti portal itu secara ketinggian 2,5 meter. Padahal kan dari balai kemarin kan menyampaikan itu 2,1. Nah, ini kan sekira siapa yang, kenapa dan siapa yang meninggikan ini menjadi pertanyaan dari kita. Ya, kita berharap bahwa itu adalah jalan kota, jalan lokal yang otomatis kota juga memiliki hak semacam otonomi terhadap jalan tersebut. M Isnaini menambahkan, persoalan jalan rusak di kawasan Perumnas Ujung ini jua akan disampaikan pada Balai Besar Pelaksana Jalan Wilayah Kalimantan Selatan untuk mengetahui terkait waktu penyelesaian pembangunan Jumbatan Alalak, kemudian meminta balai untuk membuka akses jalan nang sudah bisa dilalui agar mengurangi arus lalu lintas nang masuk ke Jalan Cemara Ujung.